borok parti ba ijat min rew lon ndala joppat man taki die ga jat min rew play I kumne suya kumne hake adi end of the day mong pareng ya kendo final baru CRP te kade haka kti jong pi ba lengpa jong pi nang ne ra ba kubor ban sawa sebol kari kasi jantia na din nang ne be ya kana kaya spa kapan kayo rupa na Giant Hills kawan ya tit boot bo boy kaya job lot Lara pimpat kela ban percaya ki ba tang pelong meeting ru pi ba haba piang ma pi ba mendai coba dia yang tang sekretariat yang cha ha unu menwan kena election ki hes pa wat sha sun pelong meeting ru be jet bay utrai snong to ya per kasnam ta kasnam te play I dak kibat ke property bagi don jing don jing em ke bagi don mendai bagi don tang hapo state lajong kari suat lajong ladon sadu cepo foreign country ru te hang ne kalong ba hakapor election pat kiwan ban BJP ki sur jing ruai ke babang kiwan ban the de pisa kiwan ai de piknik kiwan ai de DJ telah pingop ya kata kajat beri ujungi ingin happen fees ya karena ke problem junom te didon kami ke sorkar ko balakren diba emang ditan didon kami kerja ada ke sorkar ke bakut ke ban ya trei lang pati te kini di ba ngam sim ga por tengah ne ngayeng batpi wat langala long politician ru nrei ke ban sim jonga ngam juklet di jaju bat ngan ya thu ya pi don bok bu blei upen khai ngalaban Pilih tiap hi ladam dai badun basun buar halaban kan mau ke general sip kaba ki dengar kilaban ele klem pisah ngalaban pelim ya unong chun juga jadi dari ujungi ubala file case ya ka discouncil ngi job mengidan file case ke discouncil lang bakata NTYU with the vision ban abolition of power and function juga discouncil na po ki municipal area ban pelong yung regular election municipal na long ka election municipal kamut 80% ki non tribal ki ban long ward member ki file case po Supreme Court ba ki board juga discouncil ki dorbar sulong ki singen thai sing samla ki don board so po municipal area utau don other than the president of the NTYU bangala show aron de po silong club te natakadaw nga sulan ladam don su ubasun buar halaban yo Emily Kasijo ku be batanya tu ipian ku buar